lakithi ebuhleni bamaNazaretha. Inkonzo yesabatha lasemini soyibhathelwa umfundisi uDlamini wasesabelweni Inkosi Mbusisi. Unyazi wezwe ngiyabingelela esihlalweni esikhulu sasezulwini nami kuthandwa ukhethwe kubantwana bakhe bekhona lapha kule ndawo yasekwandeni. Ngibingelele nasemakhosini akuleli bandla lakhona ngaphakathi kwethu. Ngibingelele futhi kubafundisi benkosi ukuthi uNkulunkulu usithandile wasihlanganisa. Ungathi angasenda sibe munye. Ungathi uNkulunkulu angasenda sibe imbume. Size singehlukani. Ngoba uNkulunkulu akabathandi abantu abahlukanayo. Uthanda abantu labamunye. Uthanda abantu lababambanayo. Ngiyabonga uNkulunkulu omhle wasebuhleni ngakaqhubeki nabavangeli. Ngoba usetile thina bafundisi bakhe. Wasibumba ngalelinye ilanga. Wathi hlanganani nidle kanye kanye. Yekelani lokwehlukana. Sithatha lomunye masibuye ndawonye nibe kanye kanye nidle kanye kanye. Yilo umoya lenini iyawungena ngalokuthi niyehlukana. Siyabonga kuNkulunkulu ngoba ngiyakubona lapha emzini wakhe wasekwandeni. Sihlangene baba asehlukani. Lapha kuhleli lomunye siyakhona. Siyawudla kanye kanye ndawonye. Ngibingelele kubavangeli benkosi. Ungathi uNkulunkulu angasibumba sonke. Siye ngahlanye. Ubeke umvangeli lobhekale aphume esandleni semfundisi wakhe. Ngibingelele kubashumayeli. Ubeke umshumayeli lophume esandleni semvangeli. Ahambe yedwana umshumayeli. Abe somshiya ngaphandle umvangeli. Lokhu kudala umoya omubi. Wenda ukuthi emakholwa onke onyazi angabi munye. Kanti nabahlangene letinhlobo tihlangene tibambene tingehlukani. Lokho kuyawudala umoya lomuhle wasezulwini. Njengoba isho ingoma yalapha ekhaya ithi maNazaretha ayibani munye nikuze nizothanda uJehova. Ngizawuxolisa enkosini. Ngineliphika. Umkhuhlane ulokwa kuphelanga kahle. Ngiyambonga uNkulunkulu wethu maNazaretha ngoba wafika endaweni yakithi yaseSwatini. Wafika wawukhutha umkhuhlane. Ngikhumbula ngelinye ilanga
siphambi kwakhe uJehova ukwehlela kumphethe kakhulu angikwehlela lokunganqamuki nasebusukile wathi umshumayeli wakaNdlovu akangithathe angimikise kudokotela sinoNkulunkulu maNazaretha unyazi uNkulunkulu ngoba wakhuluma ngemlomo nje wathi angimikise kudokotela ngafika kudokotela udokotela wangaboni lutho kodwa ngakhwehlela khona lapho sengifikile kudokotela akhwehlela kakhulu wathi kusuka dokotela wathi lo ngusebenzisako angihambe ngiyosebenzisa kona kuzoba ngcono ukukhwehlela awu ngambuka lo dokotela ngathi lo mama kwangudokotela wenkosikazi ngathi lo mama uyangihlela kodwa ngabe sengiyabuya ngakhumbula ukuthi emafutha enkosi akhona njoba athi angabe ngiyosebenzisa lokhu ngikusebenzisako kutophela ukukhoshela hayi ngabuyela emuva angakangithinzi angakangiphathi nangetandla ngabuyela emuva ethempelini phambi konyazi ngasho emnyazini ukuthi cha dokotela ungibukile nje wangibuka wathi utophela ukukhoshela ngoba unyazi lwaseluhambile la ufika kuyo udokotela thina sinodokotela wabodokotela uma side la sisuke side esibhedlela side lapha side ulasha khona side lapha side ulalela livi uma lethi livi inkosi kusise utawuphila ngempela ngibingelele nakubakhokheli benkosi nakubaphathi bamakhosazana ungathi uNkulunkulu angasenda sonke siye ngahlanye ungathi uNkulunkulu angasenda sibambane ngempela singamluthi ngoba uma simlutha uNkulunkulu sithi sibambene sikhuluma ngemanga angeke sisindiswe umuntu osindiswako ngulokhuluma iqiniso ngesikhathi sonke umuntu osindiswako umuntu lolandela uNkulunkulu ngeqiniso ngiyacela enkosini Sibindi ingoma yemashumi lamu-8 nakunye 81 ngale ngoma ngiyacela Sibindi ngoba lenzawo lembuyo ngishala ukuvalo njalo esengifikela Sibibithwane ngicela kuye omdala weYisuku ukuthi angiphe Sibindi sokuthi ngikwadi kuma phambi kwakhe ngikwadi ukukhuluma lokuthandwa nguye kubantwana bakhe ingoma yethu yamashumi lamu-8 nakunye Thixo unamandla wonke siphe lelo siphe
Ngiyabonga abantwana abahle ungelekelela ngiyacunguza nalesi sihlabelelo angikhulumi ngiyacunguza uNkulunkulu ngiyadikelela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu abe ngakini njengoba ngime phambi kwenu nje akube nguye lokume phambi kwenu njengoba silapha nje side kuye nguye kuphela umkhokheli nguye kuphela umfundisi nguye kuphela umshumayeli wethu longasishumayela ukuze siphenduke etinhlitweni tethu sibheke kuye njengoba ngisho nje ukuthi silandele uNkulunkulu maNazaretha into engicela kwendlula etincwadini nje titakwatimbili ngoba mfishane sheshe ngibaleke lapha ngoba uyakishisa lo mlilo lengwakuwo incwadi yehlabelelo yabakwita ngalesilunya lwimi bathi emahubo incwadi yehlabelelo sokuqala lo tayithola angifundele uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwabantu njengoba silapha nje siyakhokhelana njengoba silapha nje siyakhuluma lokwa lokunye lokungabheki enkosini lokunye sibedukise abantu bakaNkulunkulu sithi hawu umuntu lo kanti lapha thina sithi lolo sinayo sinothixo futhi sikusha sinesibindi uma sisho njalo sikusho ngesibindi ngoba siyazi ukuthi akekho longenda lokuvela kuye lokwentiwa nguye qhubeka uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi ongema endleleni yezoni ongahlali senhlanganweni yesigangi kanti ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova ngesikhathi sonke maNazaretha kufuneka sihlale sisemthethweni kaJehova ngoba saze saphuma emthethweni kaJehova uJehova uyihlala siyalwa njalo nayitolo nje lapho umfundisi wenkosi abemthumile uJehova asikhokhela siyala
asinika indlela lokufanele sihambe ngayo kodwa siyaphambuka bese sithatha yethu indlela umuntu sasemfaka ekhathe ehlathini elimnyama singasamniki le ndlela lefanele le ndlela kaShembe lelathi afanele sihambe ngayo lelathi asithandane lelathi fanele sibe munye uShembe wathi ke banazaretha ibani munye njengelunga likaSimende qhubeka ngane ozindlayo ngemthetho yakhe ngemini nangobusuku sihlale sizindla ngale mthetho kaShembe sathi ukuthi umthetho kaShembe uthi sihlale sizindla ngawo ukuthi sihamba ngawo noma sesiphambukile noma sesiqale yethu indlela asisekho emthethweni wakhe qhubeka yena woba njengomuthi otshaliweyo ngasemfuleni yamanzi umuntu onjalo uyafanana nesihlahla sona lesiniselwa ngemanti simunya lapha ekhathi emthonjeni uma silapha nje sisemthonjeni maNazaretha lokungafanele sisuke oyokuthela izinhlamvu zawo ngesikhathi sabo kuyathi-ke lowo muntu uyakwendela okuhle ngesikhathi sonke lowo muntu uyakwa nenhlanhla ende lokufanele ukuthi uShembe uthi yebo amahlamvu awo ayawubhuna othi konke akwenzayo kulunge kwesibusisa wobuvula yogcina nje mina ufunda zimbili vula abaseKorinte ishumi nathathu kube uyibheka njengoba silapha abantwana abahle ithe sisezulwini ngithe nasilapha siphambi kwaThixo lo wakithi ebuhleni bamaNazaretha asingabadi ngaye ngikhumbula ngalolunye usuku efikile eveni lakithi eSwatini ithi incwadi engayifunda lo lesinaye uyakwenda lokukhulu kunalo lokwentiwa nguJesu Kristu unyazi madoda akithi aseNazaretha abantwana benkosi wonyazi hayi sinothixo abantwana bahle uthe asefikile eveni lakithi bamsola ngala bamsokela ngala bathi ya ufike kwalo muntu phela bathi bona ngithi nje sodwa lesathi ukuthi sihamba noNkulunkulu bathi hayi kufika kwalo muntu la uShembe wabo bamenza uNkulunkulu labantu laba hayi abalungile munye uNkulunkulu nguJesu Kristu la uthena ngofika kwakhe walahleka abantwana uhlangane nengwenyama bakanyakanye nengwenyama yini ukuthi ungafika uShembe bese kulahleka abantwana baphela abantwana lapha yinda
isikhosana sasezulwini sathula nje sathi tu. Bathi khulumela ngalana. Lapha phela sibuso abosindisiwe abantwana besezulwini. Laba bathi basindisiwe wedlula thina. Hayi. Siwethi. Oh my. So ngithi nasengifike lapho bese ngiyaqhosha ngqosha ngoJesu wabo ngoba Jesu waseNazaretha Jesu sinaye lapha eNazaretha akekho lekubo konke labakwendawo uphambene nalo wentiwa nguJesu uJesu noma sibona lapha ethombeni asimathi thina uJesu noma sibona lapha ethombeni yakhe umfanekiso wakhe bathi nangu uJesu simbona angayiphucule la ikhanda lakhe angayibunda inhloko siyambona etithombeni emfanekisweni wabo laba wentile siyambona hamba ngetinyawo hawu bese siyabuka ukuthi hawu kanti laba bantu balandela muphi ngoba lo Jesu wabo laba mthebako laba mkhodako nangu wena lokho siyeva futhi ukuthi bayasho ngemlomo bathi Jesu waseNazaretha ufikile olandelwa isiseke ufikile ngiyacela uNkulunkulu omhle alokamkhumbuta lapha kusengishiye khona ngoba ngimuntu wasemhlabeni ngabe bese ngiyakushiya lokunye wathi unyazi sekhona nje kusadunguzela usakhulunywa ngalo ngapha nangapha senga ukuthi abantu sebaboshiwe labadla abantwana labathatha abatshontsha abantwana kuleya ndawo yakithi yaseSwatini awu sakhiya thina sathi hayi thina sinoNkulunkulu ngempela ngoba ukhuluma nebasezulwini beze namhla ukuthi la sebamsongela ukuthi udle abantwana babantu babaleka vele angisathi nokuthi kwathi ngakuphi usakhumbula ntombela ukuthi wakuphi washo
limaze uNkulunkulu live limaze uNkulunkulu ukuthi konke lo monakalo lo wenziwa ngebantu uNkulunkulu akakuthandi. Asakhuluma silapha estadium seNgwenyama. Asakhuluma ubaba uyala eMakhosana uthi madoda nina abantu abancane hlukanani nesiphuzo ngoba isiphuzo siyaphambukisa umuntu endleleni kaNkulunkulu. Isiphuzo siyamenza umuntu angahloniphi badala. Isiphuzo siyamenza umuntu angakwendi lokuthandwa naNkulunkulu. Ngoba phela lokungathandwa umntali wakho noNkulunkulu akakuthandi. Yathi kahle nje ukuthi uma uphambane nemntali sokuphambene noNkulunkulu. Lo lothi ulandela yena. Lo lothi Jesu. Kodwa njoba ngilapha nje ngisesibhedlela. Nethemba likhulu lokuthi kusasa ngiyabona naleliphikana lelingivimbetelako seliphelile. Ngoba kwaphela ukukhohlela. Nelivi likaShembe lathi angihambiswe ngiye esibhedlela bafike bangangeni lutho. Bakhuluma nje ngemlomo bakhulumisa mina basho lokho babuta kini udokotela ayinkinga ngoba babuta wena ukuthi ukwenda njani ukudla kuphi kunjani bese balandela khona lapho. Kodwa lo wethu udokotela ukhuluma ngelivi akude kufa kwese kuyaphela. Asefundi incwadi awufundi incwadi senyabaleka lendawo lembuyo iyamfuthumela. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu lezi ezingelosi ingenalo uthando ngiyithuse likhecezayo. La simenye zoletha othandweni lokuthi lo uNkulunkulu wethu simthanda noma besingaprofit sathi ukuthi
ukuthi wena ugulo nje unani kodwa nasingenalo uthando lwasezulwini angeke kude lapha kungasita khona qhubeka nensimbi encencethayo noma nginokuprofetha nginokuqonda imfihlakalo yonke ukwazi konke noma nginokukholwa konke ukuba ngisuse izintaba ngingenalo uthando angiyinto yalutho. silapha sizofuna indlela uNkulunkulu wethu ukuthi akasiphe uthando ukuze sisathi ukuthi sinoNkulunkulu thina noma no ungamtshali mfana sengiyabaleka kodwa vele kusho lesikhathi ukuthi simnike kakhulu noma ngabe ngimuntu lo wathi imfihlakalo yokuthi ugula lapha esiswini nkosikazi lapho ugula ngesisu sokucede inyanga zine uhambe bodokotela bafike bakubona ngathi kunesikhathi kodwa isikhathi abasikhiphe phela lesi labasibonako abasikhiphe noma basibulale-ke phela sife siphole lutho 4 months nyaka solo akasindi umuntu kodwa namhlanje ngimlethe udokotela ukuthi akaphuzi ukufa ufikile lapha ezulwini athole amafutha enkosi amnika ngathi akayiwadle lamafutha ukuze asinde aphuze imandla enkosi ukuze kufe lesikhathi lesingena ngaphakathi kwesisu sakhe. Bantwana bahle basezulwini yilolo thando lelifuneka-ke kithi ukuthi simthande simathi ukuthi sawufikile landeleni webantu nonke ofikile isikhathi seyiqedile mfowethu awuyiqede kancane awehle kancane noma nginika konke nginakho ngibabela abampofu ukudla noma nginikela umzimba wami ushiswe ingenalo uthando ungekusize. usibusise ayisiyabonga bantwana bahle sembona sandla sasezulwini sesiyaphakama ukuthi sekwanele. Iyacela kubantwana basezulwini ukuthi asibe munye ngempela ukuze lo Nkulunkulu angasuki kithi ukuze lo Nkulunkulu angasishiyi sodwa ngoba siyawusala sithi ntanjani uma sasukile kithi uma uNkulunkulu sahambile kithi singenalo uthando lokumthanda asibe nothando lokuthanda yena ukuze nathi sisodwa sithandane. Nkosi busise izwi layo nami sengiyabuyisela ezulwini uNkulunkulu wami awungithethelele lapha ngishelele khona ingane yakho ngiyaphuthuma nje baba. Nkosi siyabonga amazwi amnandi eswaphiwe umfundisi wenkosi. Inkosi izimbusise.
Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo samakhulu 211 ngicela umshumayeli inkosi wakhona lapha ekhaya sona sihlabela inkosi imbusise. Well.